Культурон бынтӕн ис дыууӕ ахсджиаг миниуӕджы. Фыццагмӕ хауынц адӕмон сфӕлдыстад ӕмӕ хи къухтӕй аразгӕ мигӕнӕнтӕ, дыккаг та историон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ сӕ истори, музейон экспонаттӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты бирӕ цымыдисон цаутыл. Уыдон нын дӕттынц фадат банкъарын нӕ уникалондзинад. Историйӕн ис ахсджиаг миниуӕг. Уый хъӕздыг кӕны нырыккон дуджы стыр бындурон хъуыдыкӕнынад. Ӕххуыс нын кӕны бамбарын, банкъарын нӕ равзӕрсты сусӕгдзинӕдтӕ, ныртӕккӕ цахӕм стӕм ӕмӕ нӕм цы сомбон ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый дӕр. Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры телепроект «Аланийы культурон бынтӕ». Ӕрӕджы нӕ исӕн къорд бабӕрӕг кодта Чъехы комы иу диссаджы бынат. Бӕрзонд уӕлиау бынаты дзы рагзаманы арӕзт ӕрцыд фидар. Тынг нӕ бацымыдис кодта йӕ истори, ӕмӕ ӕлцӕрмӕджытӕ ссардтам, уыдоны тыххӕй радзурдзыстӕм сымахӕн дӕр. Фидары сырӕзт бӕлвырд нӕу. Цы рмӕджытӕ йыл ис, уыдонӕй бӕрӕг у, кӕй хауы астӕуккаг ӕнусмӕ. Уымӕн ма вдисӕн сты, йӕ фыццаг сывӕллӕг цы дуртӕй арӕзт уыд, уыдон. Историктӕй иутӕ фыссынц, зӕгъгӕ, фыццаг хатт фидары тыххӕй ӕрмӕджытыл сӕмбӕлдысты 1570 азы, паддзах Симон Фыццаг куы тох кодта туркӕгты ныхмӕ, уӕд. Фӕлӕ ӕрмӕджыты нысангонд у, зӕгъгӕ, уӕдмӕ дӕр Чъехы фидар арӕзт уыд, ӕрмӕст йӕ сырӕзты аз бӕрӕг нӕу, ӕмӕ чи сарӕзта, уый тыххӕй дӕр ничи ницы нӕ зоны. 1736 азы фидары ӕрбынат кодта Эристав Гиви Амилахур ӕмӕ уырдыгӕй тох кодта персӕгты ныхмӕ. 1745 азӕй 1743 азтӕм ацы комбӕсты иннӕ фидартимӕ иумӕ Чъехы фидар дӕр Амилахур сцалцӕг кодта, кӕцы уӕдмӕ тынг бахъыгдардис лекты ӕрбабырсты фӕстиуӕгӕн. Ацы фидарыл хицауиуӕг кӕныны тыххӕй стыр тохтӕ цыд канд ӕддагон знӕгтимӕ нӕ, фӕлӕ ма мидӕггагон ӕлдӕртты хсӕн дӕр. Уӕд гуырдзиаг ӕлдӕрттӕ Ирыстоны комбӕсты бацахстой бирӕ фидары ӕмӕ стратегион бынатӕ. Афтӕ 1709 азы фидары ӕрбӕстон ис ӕлдар Мачабели дӕр. Историйӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ фыдӕлты арӕх бахъуыд сӕхи бахъахъхъӕнын знӕгты рбабырстӕй, ӕмӕ Ирыстоны бирӕ кӕмтты арӕзт цыд мӕнӕ ахуызӕн фидартӕ. Аусы комы уӕлӕмӕ косой, уӕд аусы фидар, нӕ, крепость, рахизӕндыги фарси. Мӕ мӕн ашы бынатмӕ Рутен кӕм ралыг кодта Чъехы Теснина, хӕумӕ ввахс у. Значит, ахизӕнджы нӕ уыди, Чъехон кӕй хуыдтой, ууыл бакуыстой, зонады чи куыста, ахӕм адӕм нӕ, фӕлӕ джахам мамнетунимӕ джи кӕддӕр рӕстӕджы Амилахвари, Исахамед, гуырдзиаг княз, нӕ, мӕ хӕуи ку ходысты. Ам дӕр ахӕм моменттӕ уыдис, куы иу ирӕтты вариант уыди, куы та мӕнӕ Особайы вариант куы рхъуыды кӕнӕм, Особа, нӕ, йӕ нусӕмӕ хъӕцӕн уыди, куы та иу гуырдзыйы къухмӕ бахауди. Историон факт афтӕ сты мӕ кӕддӕр периоды, кӕддӕр территорийӕ кӕйдӕр къух уыди, иуты къух, стӕй та иннӕйы къухты дӕм бахауди. Источник овеческие вариант афтӕ кӕддӕр чингуытӕ, иу фысты, иннӕ чингуытӕ, иннӕ фысты фӕзы. Это ис ахӕм хроникӕтӕ, кӕцытӕ фыстой се рсыди уыдоныл. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ, афтӕ сӕумӕ мӕ носиттӕ сты сӕ фылдӕр нӕ крепосттӕ кӕй хонӕм. Уыдонӕн сӕ фылдӕр сты где-то ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусӕй фӕстӕмӕ. Эрмӕ нӕ кӕсы крепосты кой кӕнӕм. Ӕви ахӕм бынаты фӕндаг цыди Имеретмӕ. Имеретмӕ, ортӕ. Мӕ кӕуылты цыди зоныс? Мӕнӕ нӕ адӕм кӕм бахаудысты засадӕйы. Гуырдзы куы цыдысты, мӕнӕ двадцатый кӕнӕм ӕви дӕ, хӕусы бынаты уӕлтӕсӕвы Имеретмӕ. Мӕ хасыран уыди фӕндаг. Мӕ ерын афтӕ бирӕ рӕстӕг рацыди, нӕ? Бирӕ рӕстӕг рацыди. Астӕуккаг ӕнустӕй где-то иу фондз, 400-500, нӕ? Азы, 400-500 азы. Торговый путь кӕй хонӕм, нӕ? Адӕм кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлдысты ирӕттӕ, шарф, сыгъд. Ластой джиджа дӕр уырдыгӕй, нӕ? Мӕ ихом өттӕ лӕусы пълоттӕ кӕй хонӕм. Хӕвдо хосбаллет кодтой мӕ къаддӕр ауай кодтой. Фӕлӕ ма семӕ дӕр рахастой. Семӕ. Сӕвгӕ чи кодта, уый уыди мӕ доныл та иннӕ. Мӕ стӕй фӕстӕмӕ хъусыдысты. Мӕ ацыдӕм сӕвгӕ дӕр бафыстой хъалонмӕ. Ардыг цыдысты мидӕмӕ уыди сӕхимӕ. Уӕд иннӕ нысаниуӕг ацы территоримӕ тынг ӕмхицгонд, афтӕ зӕгъӕм, уыдысты дагестайнаг знӕмтӕ, дагестайнаг. Авартӕ, ноджы ма бирӕ цыдӕртӕ, лектӕ кӕй хонӕм, историйӕ лектӕй баззадысты. Дӕсӕй ссӕдз адӕймагимӕ иу сарӕзтой, афтӕ виласхогонд, Мӕ семӕ сывӕллӕтты мӕ сылгоймӕгты адавтой. Тыххӕй сӕ байстой. Мӕ ахӕм моменттӕ уыдис, мӕ Чъебал дӕр цалдӕр хатты ахӕм миттӕ уыди. Нападение кӕй хонӕм ӕви. Мӕ ахӕм моменттӕ уыдис, мӕ кӕсдӕр, оцӕй къахеттӕ, еттӕ, уӕддӕр ацы Ираны паддзах чи уыдысты, Иранмӕ Турцийӕ. Уыдони гуырдзиаг хъазтой. Уӕд ахӕм моменттӕ уыди, мӕ кӕсыдӕритӕй паддзахы хӕдзарвӕндагӕй чидӕртӕ сӕ сӕры бафснайдтой сырдыги. Мӕ сӕ ирӕттӕ сын цыг бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ сарӕзтой, кстати, афтӕ историмӕ куы ркӕсай, уӕд бирӕ стӕр хорз хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ сӕ иуылдӕр ферох кодтой. Иу ахсджиаг историон цаумӕ баст у Чъехы фидаримӕ. 1905 азы кӕрон 1906 азы райдианы Чъехы фидары ӕрбынат кодтой ирон революционертӕ ӕмӕ цалдӕр мӕйы бӕрцы уырдыгӕй тох кодтой уырыссаг паддзахы карателон ӕфсады ныхмӕ. Кӕд уыдон нымӕцӕй бирӕ фылдӕр уыдысты, уӕддӕр ирон хъайтартӕ лӕууыдысты фидарӕй. Уыцы цауыл зынгӕ ирон адӕмон нывгӕнӕг, этнограф Тугъанты Махарбег 1933 азы ныффыста стыр фундаменталон куыст «Защита крепости Кехви революционерами в 1905 году». Уыцы куысты нывгӕнӕг ирдӕй ӕмӕ реалонӕй равдыста революционерты хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕнӕбасӕтгӕ удыхъӕд. Исты цыппор тигъон кӕсы хончаджы, ма дзы ис ахӕм мӕсыг кӕсы ӕртӕ тигъы уыди, мӕ иннӕйы та уыдис афтӕ мӕнӕ полусфера кӕй хонӕм, ахӕм дедырдыгӕй, мӕнӕ усырдыгӕй комырдӕм. Мӕ дзы асырдӕм цӕмӕй уыцы мӕсыг уый стырдӕр мӕсыг у. Кӕронӕй кӕсуй, нӕ? Мӕ сӕмӕ афтӕ ӕнцонӕй мачи бахаудаид. Уый тыххӕй нӕсыдыгӕй дӕр ахӕм гыццылӕй сарӕзтой, сагъуыдтой. Дурӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Мӕ мӕ цӕмӕй ахӕм бынат исы едводион нӕу, цӕмӕй афтӕ бынтон ӕнцонӕй бацахстаиккой. Уымӕ ацырдыгӕй дӕр мӕнӕ монастыры зуар куыд арӕзт у къӕдзӕхы мидӕг. Хайдӕр ахӕм бынат исы, мӕ алцыдӕр уым чи царди, уыдон ком дӕр уыдтой. Суанг уӕртӕ дзӕбӕх бон гур дӕр гур дӕр разынди. Мӕ вообще мигътӕ куы нӕ уыди, уӕд та уӕртӕ триолеты хребет кӕсы. Хайдӕр сӕм зынди. Небольшая крепость имеет четыре строительных слоя. Вначале здесь была большая башня. С юга к ней пристроили ограду. Новая ограда с башней была возведена на месте разрушенной старой. Затем была прибавлена маленькая входная башня, а позднее, в силу стратегической необходимости, с юга была пристроена другая ограда с башней. Первоначально в плане почти овальной башни первый этаж начинался на высоте около 4 метров. Стены двухслойные. Первые два этажа от старой башни, а с юга и с севера стены заново возведены. Третий и четвертый этажи надстроены. Высокие толстые стены первоначальной ограды с восточной и западной сторон в лучшей сохранности. Мидӕмӕ рбахизгӕ, фенӕн ис ӕрдӕгпырх систӕ, фӕлӕ уыдонмӕ кӕсгӕ дӕр сбӕрӕг кӕнӕн ис, кӕцӕм ӕнусы арӕзт ӕрцыд ӕмӕ куыд ныппырх ис ацы фидар, уый. В стенах второго этажа первоначальной башни находятся три окна. Одно из них помещено на западе, второе – на востоке, а третье – в юго-восточном углу. В восстановленных стенах имеются с севера только маленькие ниши. Третий этаж с востока имеет нишу с выступом. Этот выступ, вероятно, представляет машикули. Со стороны двора находился большой дверной проем, который выходил на выступающий деревянный балкон. По гнездам балок можно установить, что балкон был перекрыт. В стенах этого этажа имеются два окна. Одно с севера, а другое с юга. Около главной башни с запада имеется вход в крепость. В восточной стене во дворе устроен большой полукруглый камин, который предназначался для гарнизона. Старые стены совершенно глухие. Верхняя часть стен и боевая деревянная тропа предназначались для ведения обороны. Второй строительный слой тоже пострадал. Среди развалин видны несколько бойниц и камин. Маленькая юго-восточная башня в плане приближается к треугольнику. Сохранилось четыре этажа с окнами, дверьми, бойницами, нишами разного назначения и камином. Башня и вообще второй строительный слой крепости относятся к первой половине XVII века. Несколько построек находились в западной части двора, а водохранилище большой емкости примыкало к северной ограде. Из-за крутизны горы вода сюда доставлялась или же собиралась дождевая. Позднее владетель крепости с юга ограждает нижнюю часть склона горы площадью около 250 квадратных метров. Ныне ограда разрушена. В отличие от стен первоначальной башни и ограды, где камни на фасадах сравнительно крупнее, здесь в основном выдержана горизонтальная кладка. Во втором и третьем слое камни мельче, и меньше внимания уделяется горизонтальности кладки. Кроме того, резко отличительной чертой является система кладки стены. В первоначальных стенах, как башни, так и ограды, наружная поверхность стен облицована, а внутри находится бетон на густом известковом растворе. В стенах остальных строительных слоев нет специальной забутовки, а возведены единые массы. Стены первоначальной крепости в известной мере сохранились на востоке и на западе вокруг входа. Верхние части стен не сохранились, и поэтому их высоту нельзя определить. Оставшаяся часть на востоке высотой до 10 метров, а на западе около 9 метров. Старые стены на всю высоту глухие. Оборона крепости, вероятно, велась с верхушки стен. Толщина двухметровых стен позволяла придать им соответствующую форму. В западном отрезке стен видны гнезда башен. Вероятно, здесь был устроен настил. Второй слой крепости, который представлен в основном этой башней и развалинами некоторой части ограды, аналогичен таким памятникам первой половины XVII века. В этом смысле можно сопоставить простые формы бойниц, одинарных и узких. Бойниц немного, что тоже характеризует указанную эпоху. В последующий период, когда замок уже не стал удовлетворять потребности владельца, его расширили. С этой целью на склоне горы с юга была ограждена территория с площадью около 250 квадратных метров. Насколько можно убедиться по следам стен, башня внутри цилиндрическая, а снаружи полукруглая. Стены новой крепости тоже построены из бутового камня на известковом растворе, только не на таком крепком, как стены верхней крепости. Кавказ-иртасӕг Карл Ган йӕ куыст «Поездка к верховьям Большой Лиахвы и Ксани» Чъехы фидарыл фыста. Из всех обследованных нами крепостей Кехви является наиболее совершенной как в архитектурном, так и в стратегическом отношении. По-видимому, она строилась хорошими архитекторами, изучившими технику крепостного строительства как на Востоке, так и на Западе. Потому что наряду с художественным оформлением крепости как замка мы на каждом шагу встречаем применение всех достижений и усовершенствований феодальной крепостной техники. Ацы крепость кӕм и арӕзт, уым ӕнӕмӕнгӕй раздӕр ӕндӕр цыдӕр хъуамӕ уыдаид йӕ бынаты. Кӕнӕ та уымӕ ӕввахс. Сӕм афтӕ дзуры. Мӕнӕ христианство куы райдыдтой парахат кӕнын, афтӕ мӕнӕ Гуырдзыстоны дӕр ма ноджы Гуырдзыстонмӕ сӕввахс знӕмтӕ уыди, знӕмтӕ дӕр ӕмӕ паддзахадтӕ Урартуйӕ раздӕр райстой сомихӕгтӕ. Христианство зон, нӕ? Мӕ-иу гуырдзы священниктӕ ӕрбацыдысты, мӕ-иу ахӕм афӕлгӕсыдысты, чи кӕм цӕры, нӕ? Мӕ ирӕттӕ се бынӕттӕм кувӕндӕттӕм цыдысты. Кувӕндон, святилище, нӕ? Хаусы бынат арызтой это жуӕрттӕ. Именно уыцы бынаты. Мӕ хам дӕр ахӕм момент и. Основное датироваться кӕны ӕстдӕсӕм ӕнусӕй нӕ, фӕлӕ афтӕ, афтӕ зӕгъӕм, ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусӕй. Фӕлӕ ахӕм миттӕ исы ӕрмӕджытӕ. Кӕсы дӕ дзурӕг сты мӕ уды мидӕг. Уым ахӕм дуртӕ мӕнӕ кӕй хонын бынӕн монтированный култы мидӕг, нӕ? Ахӕмтӕ дис кӕсытӕ ӕхсӕрдӕс ӕнусы мӕнӕ хончва раздӕрмӕ. Рог, афтӕ зӕгъын бадӕм, средневековье, астӕуккаг ӕнусты райдиан ӕнустӕм хъӕуы астӕуккаг ӕнусы райдиан ӕнустӕм. Имеется в виду шестой, седьмой, восьмой век. Ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм, ӕстӕм ӕнустӕ. Ахӕм ӕрмӕджытӕ ис. Мӕ нысанӕй дӕр хӕринаг афтӕ йӕ бынат ахӕм бынат ие. Мӕ ууылты ууылты чи сыди, уый нӕмӕнг хъуамӕ ууылты сыдаид. Фӕндаг ууылты уыди. Уымӕн мӕ иуылдӕр уыди хъӕдиннӕ. Мӕ ӕрӕндӕджы фӕзындис ӕрсытӕмӕ, бирӕгътӕ сӕ къалтеттӕ дӕртӕмӕ. Уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн, кӕд фылдӕр нӕ цъусдӕр нӕ уыдысты. Мӕ фӕндаг уыдысты уымӕ, ау йӕ сӕрмӕ ма ноджы ӕндӕр дӕр ис ахӕм бынат, кӕсон сӕрӕн бынат, сӕрӕн уат. Уымӕй цъус фылдӕр. Ну, йӕ кой нӕ кӕнын, гуырдзы дӕр нӕ кой кӕны. Мӕ махӕн дӕр ахӕм фадат нӕ уыдис, ӕмӕ ауагътаиккам ахӕм раскопкӕтӕ кӕнӕ цыдӕр ахӕм зонынадимӕ баст цыдӕр куыстытӕ. Нӕ, нӕ, нӕ фӕсахӕм фадат. Мӕ ахӕмӕн абоны бон мӕ бон у зӕгъын, стыр нысаниуӕгӕн уыди мӕнӕусы комы. Уымӕ Хаседварян чи ортӕ Джиоты кӕй хонӕм фидар, нӕ? Хауимӕ халон кӕзӕны хъӕуы баст уыдысты. Мӕ баст уыдысты куыд хаумӕй дӕлдӕр уже мах афтӕ хъуамӕ адих кӕнӕм. Ис нӕм быдыр, быдыры зона, нӕ? Мӕнӕ равнина кӕй хонӕм, нӕ? Предгорье мӕ горная зона, нӕ? Гуфта вариант уже начинается предгорная, мастёрта, хуцея это начинается горная зона. Мӕ хам уыдис как раз мӕнӕ еды афтӕ зӕгъӕм, граница кӕй хонӕм между равниной и предгорьем. Мӕ асеттӕ как раз ӕвзы зонайы уыдысты. Адӕймагады бирӕӕнусон цивилизацион райрӕзт фенын кодта культурон бынтӕ ӕнӕмӕнгӕй кӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын ӕмӕ ноджы фӕхъӕздыгдӕр кӕнын, уый у ӕхсӕнады вазыгджындӕр архайды фарст. Чъехы фидары хуызӕн фидартӕ ма ис Ачабеты, Уанаты, Бихъары, Андореты. Уыдон иуылдӕр уыдысты ӕвдисӕн бирӕ историон цаутӕн. Бирӕ хатт уыдысты цалцӕггонд ӕмӕ абоны бон махмӕ ӕрхӕццӕ сты ӕрдӕгпырхытӕй.